Tsis hais ib lo li tawm, tsis kam los los. Ntsia cav ntoo nplej no tab sis lawv ntsia cav ntoo nplej los thaij tas yog cav ntoo mas mus saib los. Cav tsis tau tuaj, cav puas le tas, cav puas le kho. Ib Ntsuab Lauj, qhov wb tuaj no ces wb yuav tuaj tos me tub Ntxawg rov qab na, rau qhov kab tseem tom hoo maum kab tsis tau los, tom hoo maum los ces kab coj tus me nyuam los li no lawm ces kab hu los xov tooj los tias kom tuaj coj no. Ib ob peb. Ib Ntsuab Lauj, txiv Thooj tuaj ntawm no es tsis muaj dab tsi os, tab sis mas phauj Kab hu xov tooj los hais tias koj coj tus me nyuam los tom no lawm no es wb rov qab tuaj coj tus me nyuam rov qab mus tsev os. Phauj Kab los tseem nyob tom hoo maum thiab phauj Kab twb tsis tau los, wb yuav tuaj coj tus me nyuam rov qab os. Nws tias yog mas, Kab tias kom coj tus me nyuam rov qab mus tso, muaj cas los Kab tawm hoo maum los tso neb mas, rau mam li sib tham no. Ib ob peb. Yog mas tij Ntsuab Lauj, Kab tias kom wb tuaj coj tus me nyuam rov qab no, Kab tawm hoo maum los tso. Tom leej twg nraud thiab? Nej tsis muab cov pem khi kiag lub tsev pov ne. Tsis muab tom kom pom. Kom pom. Mas ib co niag lawv ib co niag txiv aub tuaj ces niag daj daj khi ces pheej tom tom. Aub tom. Yog mas tij Ntsuab Lauj, Kab tias kom wb tuaj tos me tub Ntxawg rov qab na, Kab tawm hoo maum los na, peb mam sib tham no. Tej zaum kuv yuav tsis kam na. Tej zaum kuv yuav tsis kam na. Kuv pom xeeb coj kuv tus me tub los lawm ces kuv yeej tsis kam, kuv thiaj coj. Ib ob peb. Tsis tau, tej zaum kuv tsis kam na. Kuv pom xeeb coj kuv tus me tub los lawm ces ntshe kuv tsis kam neb coj mus no. Yog hais tias thaum neb sib nrauj es koj nrauj Kab xwb koj yeej tsis nrauj me nyuam ces yog li koj hais, hais li koj hais los yeej yog, tab sis koj twb tsis yuav nkawd niam tub lawm na. Tsam no koj yuav txeeb tus me nyuam rov qab mas tsis tau na. Kuv pheej tsis pom zoo ntawm koj. Koj nyob no, khiav los. Ib ob peb. Yij Ntsuab Lauj, thaum ub phauj Kab neb sib nrauj es koj twb tsis yuav nkawd ib niam tub lawm es, yog hais tias thaum ub koj nrauj phauj Kab xwb es koj yuav cov me nyuam ces hais li ko los yeej yog mas, tab sis thaum ub koj twb nrauj nkawd lawm es koj twb tsis yuav nkawd ne. Ces yog mas, yog koj nrauj niam xwb tsis nrauj me nyuam ces hais li koj los yeej yog, tab sis koj twb nrauj nkawd niam tub tag lawm, ces wb coj tus me nyuam mus tso Kab los muaj dab tsi mam sib tham, yeej tsuas muaj qhov haum xwb, koj ua siab loj, hais li yus xis xwb. Ib ob peb. Yog mas tij Ntsuab Lauj, thaum koj nrauj koj twb tsis yog nrauj niam tij xwb ne, koj twb nrauj tus me nyuam nrog nws tib si lawm. Yog tias koj, hais tias yij, tij Ntsuab Lauj, tij Ntsuab Lauj, Yam qhov hu tij no mas nws yog tus muam, nws tus tub na, ces tus tau tias cov niag no yog kwv tij kwv npawg. Hu qub xwb. Yog mas, koj ua siab loj thiab, wb coj tus me nyuam mus tso Kab los tso mam sib tham. Hais li ntawd xwb, hais tsawg ntawd xwb, nws twb hais nrad tas tias nrauj li ntawd, nws hais qhov ntawd xwb na. Yog mas, kiag mus ib ob peb. Yog mas tij Ntsuab Lauj, koj los ua siab loj thiab, wb coj me tub ntxawg rov qab mus, Kab los tso peb mam sib tham. Kuv yeej tsis kam li, kuv yuav nkawd niam tub, me ntxawg niam los ces kuv kuv yuav tuaj mus kho neej tsa, kuv yuav yuav nkawd niam tub kuv yeej tsis kam li. Neb tsis nug kuv tus me tub mas nws yeej tsis kam nrog neb mus, nws twb rau cim tas. Ces nws hais ntawd, npawg Leej, neb tsis nug kuv tus me tub mas nws yeej tsis kam, nws twb rau cim tas rau tus me nyuam ne. Npawg Leej, ib ob peb. Tooj, tej zaum ntshe kuv tsis kam, hnub twg yog ib sub niam rov qab los ces kuv rov qab mus. Kuv yuav tuaj kho neej tsa, kuv yuav coj kuv niam rov los. Ib ob peb. Kwv Tooj, tej zaum ntshe kuv tsis kam, hnub twg ib sub niam rov qab zoo los ces kuv yuav tuaj kho neej kho tsa, rov qab coj nws nrog kuv nyob dua xwb os. Ces Phab Ntxoov hais, Yij, qhov nws mus mus twb tsis yog nws mob, yog koj muab tua xwb os, hais txog qhov koj yuav rov qab yuav no mas ntshe yuav nyuaj na. Yawm yij, qhov nws mus hoo maum no tsis yog qhov nws mob, yog qhov koj muab nws tua xwb ces yog hais tias koj yuav rov qab yuav nws no ces ntshe yuav hais nyuaj os. Tooj, zij kiag mus xwb. Me tub, los mus tsev. Me tub, los yuav mus tom koj niam na. Tsis nrog koj txiv nyob. Tsis coj na. Tij, kav liam mas, yog me tub twb tsis kam pais ces wb pais wb xwb mas. Txiv Tooj, wb yuav coj mus kom tau hos, tsam ib chim phoj Kab los ces phoj Kab tias cas wb tsis tuaj coj me nyuam no. Hais kav liam na. Nws tias, los tias, txiv, kuv tsis kam nrog nkawd mus. Khawm kiag tias, hais tias txiv, txiv, kuv tsis kam nrog niam dab laug mus. Ib ob peb. Hais rau ntawm koj, hais rau koj txiv pub koj los. Txiv, kuv tsis kam nrog niam dab laug mus, khawm kiag pem ib ob peb. Kuv yeej tsis pub koj nrog nws mus. Mus ho no ces coj kiag ces tias, txiv, pab kuv, txiv, pab kuv, kuv tsis kam. Niam dab laug, kuv tsis kam no na, kuv Ces kuv ne, kuv tsis ua li. Nws muab rub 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 kom tawm plaws rau sab nraud ces nws tsis kam ces mam li hais, tsis kam ces me ntxawg koj ua txuj quaj, txiv, pab kuv no me ntxawg ua heev lawm. Txiv tsis kam, txiv pab kuv, pab kuv no na. Ib ob peb. Mus me tub, mus tsev. Mus tsev me tub. Nws twb tsis kam, txhob coj na. Yij li cas los yeej coj mus kom tau li. Tsis kam na. Txiv, pab kuv, txiv, tsis kam. Tsis kam. Tsis kam. Koj phob ua Koj hais tsis kam no. Kuv vam vam seb tsheb xwb mas, dab laug cav xwb mas. Txiv, pab kuv, tsis kam txiv, thiab mas thaum kiag lub txiv ib ob peb. Mus me tub. Nws twb tsis kam na. Tsis tau li, yij, coj mus kom tau li ho. Tsis kam, txhob coj mus na.